Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесул кьучӀалъун бугеб хӀадис буго ва Къуръаналъул аяталги руго. Гьел аятазги аварагасул хӀадисазги бицунеб буго гьаб дуниялалъулаб гьаб гӀуцӀи биххизе букӀин. Кидал къадги биххизе букӀин. Цойги цӀияб гӀуцӀи гьабизе букӀинги. Ай ахираталъулаб гӀуцӀи. Дуниялалъул гӀуцӀи биххилелде цебе 10 кӀудияб гӀаламат бихьизе гьабун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас. Гьаб дуниялалъул гӀуцӀи биххилелде цебе халкъалъе гьеб биххизе букӀин лъалеб 10 гӀаламат. Гьезасан рикӀкӀун буго дуниял гӀемер багъари, ракьал гӀодор тӀун ин, лъимал кӀанцӀун бакӀал гъанкъи, ракьулъан цӀаял къватӀир рачӀин, батӀи-батӀиял унтабаз халкъ пасад гьаби. Гьанже гьаб нилъ жанир ругеб 14-абилеб къарнуялъул ахиралда, гьаб 15-абилеб къарну буго, 14-абилелъул ахиралда гъо 70-е годах. Цинги ахиралда ккараб доб ракь багъариялъ ва росаби рихиялъ, бакӀал жанир тӀун иналъ бицунеб буго гьаб нилъ жанир ругеб дуниял жиндир ахиралде щун букӀин. Гьаб дуниял буго цинги оцол лъаразда тӀад баччараб абун шаргӀалъ, диналъ абулеблъун бугеб жо. Гьаб дуниял тӀад баччараблъун бугеб доб оцол, гьеб цинги диналъ рухӀияб рахъалъ элда абула Исрафил. Цинги лъарада сур абунги абула. Дов Исрафил абула оцода, долъул лъар абулеб жо ккола Исрафиласухъ бугеб жаниб пулеб сур. ЦӀорораб гьури бачӀине ккани, бухӀараб гьури бачӀине ккани, цинги дагьаб биччан, цӀикӀкӀун биччан рекъезабизе ккани, рухӀал рахъизе ккани, рахъал рухӀал жанир руссине кканани, сундего хӀалтӀизабулеблъун бугеб суралде абула дов оцол лъарилан. Гьедин гьаб дуниял тӀад баччараб доб оц херлъун букӀин бицунеб буго гьал дуниялалъул нилъее загьирлъараллъун ругел гьел кӀудиял гӀаламатаз. Ва гьелъул дор лъарал тамахлъун рукӀин бицуна. Гьанже кквезе кӀвеялдасан жиб онеб букӀин. Гьедин лъарабго, кинабниги жоялда жаниб жиндир мащу биччараб доб хӀайваналъул чорхолъ бидурихьал гӀадин, ай дов Исрафиласул сур, гьеб ккола кинабниги рухӀ бугебщинаб жоялъул бидурихьада жаниб мащу жиндир биччараб жо ккола доб сур. Гьениб жаниб цинги гьури, унти, хвей, бахъин жинца долалъун кьолеб. Кинабниги жо жиндир гьури, доб суралъ гьури битӀун, хӀалтӀизе гьабулеб, унтизе гьабулеб, хвезе гьабулеб, бахъине гьабулеб. Гьанже цо нухалъ дуниял багъарун хадуб кӀиабилеб багъариялда гьаб дуниялалъул мугӀрул щобал цоцахъ ритӀун ине руго. Дуниялалъул тӀолго байдан лъугьине буго. Хадубги доб суралъ лъабабизеги хӀухьел биччараб мехалъ, пураб мехалъ, кинабниги жо доб байданалда данделъизабизе буго махӀшаралда рахъинарун. Гьанже гьаб дуниялалъул гӀуцӀи низам хун ахиралде щвараб мехалъ, доб Исрафил суралъе, ай доб дуниял баччараб оцой иставкаги кьун, цӀияб оц бищизе буго, жиб херлъолареб, жиб холареб, ай ахираталъулаб, ахират жинца тӀад баччараб. Гьеб ахираталда, ахирисеб ахираталъул гӀуцӀиялда жаниб, кинавниги чиясе чисткаялъулаб суд букӀине буго. Рищула халкъ жужахӀалъеги алжаналъеги. Жив-жив чиясе жинда-жинда рекъараб бакӀ бихьизабизе буго. Ахираталъул судалъ гьеб данделъиялда, гьадаб ахирисеб алжан-жужахӀалъе чи витӀулеб данделъиялда, Микаил абуралъун вугев малаик, цинги жиндир гъорцариялдаса гӀодо тезе вуго. Ай Микаиласул цинги бикьиялъулаб хӀалтӀи лъугӀизе буго. Дуниялалъул низам хун бугелъул. Гьанже РагӀд абулев малаикасдасан накӀкӀул ихтияр нахъе босизе буго. Гъугъаялъулги, пириялъулги, накӀкӀцӀадалъулги ихтияр бугев ккола РагӀд малаик. Гьанже малакул мавт, рухӀ рахъулев малаик. Гьев малакул мавт абулев малаикасухъа рухӀал рахъулеб хечги нахъе босизе буго. кинавниги чиясул гъужузда тӀад лъикӀаб квешаб хъвай-хъвагӀай гьабулел, хӀалтӀулел дол малаикзабиги хӀалтӀудаса гӀодор тезе руго, рахӀатлъизе руго. Гьанже кинавниги дуниялалъул рухӀ гъунщинаб жо, гьеб махӀшаралда майданалда тӀадеги рахъун, рикьерги жодо-жодо гьабун, дом отдыхалде ритӀизе руго. Щиб кколеб дом отдых? Гьеб ккола алжаналъе мустахӀикъазе кьолеб Аллагь разилъиялъул рукъ алжан. ГӀаршадал тӀад бугеб доб хӀелекоги, сардилъ гӀадамал тӀаде рахъине гьари гьаракь гьабилъун бугеб вазифаялдасан подарка кьун гӀодор тезе буго. Гьеб ккола инсанасул жанисеб рухӀияб рахъалъе бугеб, гӀаршалдасан бугеб малаикасулаб инсанасул рекӀелъ лъолеб иманалъул, яхӀалъул, намусалъул, гӀибадат-тӀагӀаталде вуссиналъулаб рахъ ккола доб хӀелеко абулеб жо. Исрафил абулевлъун вугев, доб нилъеца абураб дуниял баччараб оц. Гьеб оцохъ сурги нахъе босизе буго долъухъа. Гьеб ахирисе ахирияб гӀуцӀи битӀахъе данде кколеб куцалъ ургъизе кинавго чиясда тӀадаб буго. Жиндирго гьеб ахирисеб гӀуцӀи ахираталъул рокъов, гьеб майданалда данделъун судалда бергьунеб хӀалалда дуниялалъул рокъов чи ургъизе ккола жиндаго тӀад. Дун щиб гьабунани гьеб судалда бергьунев? ТӀадаб буго ургъизе. Доб чискаялъулаб судалда кьолеб подарка жиндего, Аллагь разилъиялъул рукъ алжан щолеб куцалда хӀалтӀизеги тӀадаб буго. Аллагьас гьениб бергьунеб, цинги иманалъул агьлулъун гьареги нилъ.